אונז האבן היינט געלערנט, אונז האבן היינט געלערנט אין אין די שיעור היינט געווען בבא קמא דף צדיק א', אונז גיימיר גיין אביסל לערנען דף בעיון, איז לאמיר אביסל איבערגיין עטליכע נקודות דא אין די סוגיא. קודם כל, סתם אזוי, אז אין די משנה האבן מיר געזען כל מיני שיעורים פון תשלומים אויף אויף איינער וואס פארשעמט און איינער וואס שלאגט און דעם מין אופן דעם מין אופן, וואס קומען צו סכומים אדירים, סכומים אדירים, אונז האבן שוין געזען די תורת חיים זאגט אז די סכומים אדירים איז ספעציעל ביי בושת ווייל בושת איז א ביסט פוגע אין יענעמ'ס נשמה, אונז האבן געשמועסט ס'איז אן עס מאכן אזא פארהייליגטע זאך, ס'איז פארהייליגט, דאס איז די טעות, אן עס מאכן אזוי פארהייליגט, דאס איז די אמת'דיגע פארהייליגטקייט, די פראבלעם פון פארוואס איך זאג אן מאכן פארהייליגט, שוין מסביר וואס כ'מיין צו זאגן, אבער די נקודה איז, בעצם איז עס די פגיעה וואס דו טוסט מענטעלי, דו ביסט, איך האב געשמועסט ווען איינער פארשעמט יענעם, אסאך מאל קען דורכגיין יארן לאנג, און ווען ער דערמאנט זיך פון די זאך, טוט אים נאך אלץ וויי, ס'איז די צלקת בלייבט אין דעם מענטש אויף לעולמי עד בלייבט עס, ווען דו ביסט מזיק יענעם מענטעלי, און דאס איז די זאך וואס חזל האבן געגעבן אזעלכע סכומים אדירים אויף בושת זאגט תורת חיים. פארוואס זאל איך נישט מאכן פארהייליגט איז ווייל ס'איז דא א געוויסע נקודה וואס רופן מענטשן פארהייליגט? האבן שוין געשמועסט, דאס האט וויליאם דזשעימס, וויליאם דזשעימס זאגט אז וואס וואס איז וואס וואס איז פארהייליגט? פארהייליגט איז א פלאץ וואס די מענטש קען נישט אנכאפן, די מענטש די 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 הרגשה וואס די מענטש וויל האבן א שייכות מיט דעם, אבער מצד שני פארשטייט ער די יראת התרעומות, דאס די הרגשה ווערט הייליג. יעצט וואס געשעט איז, אבער די הרגשה מוז זיין אז איך קען עס נישט משיג זיין, יא? און וואס געשעט איז אז אז. אז וואס ווען מענטשן מיסיוזן די טערם פון קדושה, יא, קומט אויס אין א געוויסע מין וועג, אז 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 ס'ווערט אזוי ווי עפעס אזא אזא מה שאין כן זאכן וואס מ'קען יא פארשטיין, זאכן מ'קען יא פארשטיין, כאילו דאס איז נישט קיין הייליגע זאך, דאס קען נישט זיין גאט, דאס איז נישט טרעפ, דאס איז נישט, איך קען נישט זען קיין געטליכקייט אויף א זאך וואס איז א זאך וואס איז פארשטענדליך, כאילו די כאילו פארשטענדליכקייט, וויבאלד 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 די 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 הרגשה פון קדושה כאילו ביי מענטשן. דאס איז די אינטערפרעטעישן, איז די רתיעה פון דעם, די נישט קענען פארשטיין, יא, איז די קענען פארשטיין איז זייער שווער פאר זיי, די קענען פארשטיין איז א שווערע זאך, אם ירצה השם אין די פתיחה צו בבא מציעא וועלן מיר רעדן מער באריכות וועגן די נקודה פון דיני ממונות, דיני ממונות האט מיט די שכל און ר' שמעון, ווי ר' שמעון קומט זיך אוועק שטעלן קעגן דעם, ר' שמעון שטייט זיך אויף די לענג און די ברייט אז די שכל פון די מענטש איז מורא'דיג, שכל פון די מענטש, פארקערט, דיני ממונות איז איז די צווייטע, איז די תורה געבויט אויף א ערשטע שטאק וואס איז קודם כל די בעיסיס וואס יומען ביאינגס שטעלן אוועק זייערע דינים און אויף דעם איז געבויט די שטאק פון די תורה. כאילו קעגן די געדאנק וואס האבן געזאגט, קעגן די געדאנק אז אז כאילו, ניין, ס'איז דא א עוועניו פון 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 צוצוקומען זאכן וואס שטייט אין די תורה, אבער ס'איז דא א עוועניו קודם כל די שכל פון די מענטש, שכל פון מענטש איז זייער וויכטיג, יא, איז די מענטש נעמט נאך רעדן פון באריכות און ארויסברענגען אז דאס איז דאס דאס איז די רעלידזשעס געדאנק, די רעלידזשעס געדאנק איז אז די שכל פון די מענטש, די רעלידזשעס געדאנק איז אין סומכין על הנס, איז אז. אז אז מען הערט מען הערט די וואויס פון די שכל, מען הערט אויס די ווארט פון שכל, נישט מען ווארפט אוועק די שכל, יא, באט באט איז ממילא איז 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 זאג איך ווען איך זאג איך ווען ווען איך זאג ס'נישט קיין הייליג, אוודאי איז הייליג, נאר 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 ווי ס'איז הייליג, יא, אבער על כל פנים, נאר מען דארף אמאל קענען פארשטיין, האבן די הרגשה צו פארשטיין די זאכן, אם ירצה השם איך וויל מסביר זיין וועגן דעם, אם ירצה השם בבא מציעא, אבער אבער אוועקצושטעלן וואס וואס איז די. וויל אוועקשטעלן וואס איז דיני ממונות, וואס איז דיני נפשות, וואס איז איסור והיתר, אוועקשטעלן די חלוקות, די זאך איז ס'איז זייער וויכטיג ארויסצוהאבן די קאטעגאריעס, יעדעס מאל איז דא קאטעגאריס יא, ס'איז נישט אומזינסט, אייביג ווען מען קוקט אויף קאודעקסן, קאודעקסן מיינט אז מען קוקט אויף, מען שטעלט אוועק א קאודעקס פון לאוס, איז אייביג וויכטיג צו קוקן וויאזוי איז אויסגעשטעלט די טשעפטערס פון דעם, לויט דעם לערנסטו אפ וואס וויפיל וועקטארס, וויפיל קאטעגאריס איז דא. עס איז זייער וויכטיג, יעדע קעטעגארי האט א עקסטערע פילאסעפי און א עקסטערע זאך און א עקסטערע סטארי וואס שטייט אונטער דעם. און למשל דער מחבר רבי יוסף קארו ער זעהט בעצם ביסודו פיר וועקטארס, פיר קאטעגאריעס, ער זעהט אורח חיים, יורה דעה, חושן משפט, און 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 אבן העזר. און דער רמב ם משנה תורה האט האט נישט קיין פיר, האט אסאך מער ווי פיר, האט אסאך מער ווי פיר, יא, האט בעצם ער צעטיילט עס אין פערצן חלקים, יא בעצם די יד החזקה, פערצן חלקים, ס'טייטש אז ער האלט אז מ'קען נישט דיעלן. יעצט אין געוויסע וועג קענסט זאגן בית יוסף רעדט פון סוב אלס אמת אבער איך זאג נאר די וויכטיגקייט איז יעדע קאודעקס צו זעהן זיי האבן געשמועסט די עצם חלוקה פון בין אדם למקום אדם לחבירו איז א חלוקה וואס די תנאים מאכן מסכת יומא עס איז נישט אזוי קלאר צו קענען זאגן די תורה אין איין פרשה אליינס קען אויסגעמישט צוויי עס איז זייער וויכטיג ווייל ס'איז די שאלה איז איז עס טאקע צוויי קאטעגאריעס דעמאלטס מיינט ס'איז דא צוויי קאטעגאריעס מיינט ס'איז דא צוויי אנדערע פילאסאפיס און טעאריע אונטער דעם און דעם, אדער ניין, ס'איז אלעס די זעלבע זאך, אלעס צוצוקומען צו די זעלבע מטרה און די זעלבע זאך, יא דאס איז זייער וויכטיג אוועקצושטעלן, ממונא מאיסורא לא ילפינן, ממונא איסורא יא ילפינן, נישט ילפינן, יא, די אלע זאכן זענען זייער וויכטיג וויאזוי אוועקצושטעלן אונזער בליק וויאזוי מען קוקט אן, און א חלק פון דעם קען מען זען ווען א מענטש מאכט א קאודעקס, וויאזוי ער צעטיילט די קאודעקס, וואס זענען די טשעפטערס פון די קאודעקס, וואס זענען טשעפטער, אזוי ווי ס'איז דא סיוויל לאוס, דא און ס'איז דא וויאזוי הייסט די אנדערע, סיוויל לאו מיט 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 קרימינאל לאו, קרימינאל לאו, סטעיט לאו, פעדערל לאו, די אלע זאכן זענען זייער זייער וויכטיג אוועקצושטעלן יא די חלוקות אין די זאכן, אקעי איז. אבער לאמיר צוריק גיין צו אונזער שמועס, אונז אין די משנה איז געשטאנען כל מיני סוגי שיעורים פון תשלומים און וויפיל מען באצאלט, עס שטייט נישט אין די משנה בפירוש אויף וואס גייט דער תשלום, איז אין רש"י מפורש אז די אלע שיעורים וואס שטייען דא די כוונה די דמי הבושת, אבער טאמער איז דא צער שבת און ריפוי חוץ פון די שיעור, איז די שיעור איז דארף מען עקסטער שאצן, די שיעור הקצוב וואס מען רעדט דא איז וועגן די בושת אליינס, אבער ס'איז כדאי צו וויסן אז דא ס'דא אנדערע ראשונים, ס'דא אנדערע ראשונים, דעות אחרות אין ראשונים, דער רא"ש אין דף ל"ו עמוד ב' זאגט בשם דער רי"ף אז ס'איז דמי בושת וצער, אבל אם יש ריפוי ושבת הכל לפי הענין, דהיינו. זאגט ער אז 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 מען קען נישט געבן קיין שיעור קצבה אויף ריפוי ושבת, הכל לפי הענין איז דאך פשוט, יא? און איז אבער בושת וצער וואס איז נישט קיין דברים ממשיים, נישט דא קיין הוצאה פון הפסד, יא? איז אויף דעם דא א שיעור, ממילא האלט ער אז די שיעור איז נישט אויף די בושת, די שיעור איז אויף די צער אויך, די שיעור איז דא אויף די צער אויך, אקעי. איז דער רי"ף ברענגט דא צוויי דעות בעצם, דער רי"ף ברענגט, דאס איז געווען דער רא"ש בשם דער רי"ף, אבער דער רי"ף אליינס ברענגט דא צוויי דעות, און איין דעה האלט אז ס'איז נכלל אין די תשלום אלע חיובים חוץ פון נזק, אלע ד' תשלומים און פון חובל זענען נכלל אין דעם חוץ פון נזק, אזוי איז אויך דעת הרמב"ם פרק ג' הלכה ח' הלכה ט', דער רמב"ם זאגט מ'האט קובע געווען א סכום קצוב פאר די דמי הבושת והריפוי והשבת, סיי אויב בין צריך בין לא צריך, און ס'איז משמע רמב"ם עפעס א קנס דרבנן מ'האט געקנס'ט אפילו מ'דארף נישט האבן, אפילו מ'דארף נישט האבן איז דא א סכום קבוע, באופן אז האמיר דריי שיטות, שיטת רש"י איז אז די שיעורים איז נאר אויף בושת, דער רא"ש בשם הרי"ף אז ס'איז כולל בושת און צער אויכעט אבער נישט קיין ריפוי ושבת, דעת הרי"ף והרמב"ם אז ס'איז כולל אלע חיובים חוץ פון נזק, דער רמב"ם איז מגדיר אז לויט די צד איז עפעס א קנס'דיגע מהלך. שוין. און היינטיגס טאג? יא. די משנה איז דא א מחלוקת, די משנה, די משנה, אונז האמיר געהאט אין די גמרא היינט די נידון, די גמרא זאגט לדברי רב טרפון זאגט די גמרא, איז איז אויסגעקומען פון די סוגיות הגמרא, לדברי רב טרפון איז א עד נעשה דיין סיי ביי דיני ממונות סיי ביי דיני נפשות, אבער נאר ביי ראי' ביום, נאר ביי ראי' ביום, יא ראי' ביום, אבער ווען ס'איז ראי' בלילה, ווען ס'איז ראי' בלילה האט מען געזען אז וואס? דארף צוקומען צו עדות. איז דעמאלטס קען אינו עד נעשה דיין אפילו לויט רב טרפון אויכעט, יא? אינו עד נעשה דיין אפילו לויט רב טרפון אויכעט. וואס איז די טעם פארוואס לויט רב טרפון בראי' ביום קען די עד זיין א דיין? איז מבואר אין די לשון הגמרא אין ראש השנה דף כ"ה, ווייל לא תהא שמיעה גדולה מראי'. דהיינו, אז ווען זיי, ווען זיי הערן, ווען די, ווען די בית דין הערט פון די עדים, ווען די דיינים הערן פון די עדים, קענען זיי זיך פסק'ן ע פ, ע פ, ע פ שמיעה, וואס זיי האבן געהערט פון די עדים, איז לא תהא שמיעה גדולה מראי', ווען זיי אליינס זעען. אבער אזוי, אזוי לכאורה די פשטות, אזוי שטייט אין די גמרא ראש השנה. אבער רש"י, רש"י אין ראש השנה איז מבאר נישט אזוי, רש"י אין ראש השנה זאגט אז די דין פון לא תהא שמיעה גדולה מראי' ווייל דארט רעדט מען עדות לקידוש החודש, אז אויב די דיינים זעען ביום דארף נישט האבן קיין עדים ווייל לא תהא שמיעה גדולה מראי', און דארטן טאקע זאגט די גמרא אויך די זעלבע חילוק פון ראי' ביום און ראי' בלילה, און רש"י דארט זאגט אז וואס? אז די גמרא, רש"י דארט זאגט אז וואס? אז דאס וואס ס'העלפט לא תהא שמיעה גדולה מראי' זאגט רש"י איז נאר ביי עדות החודש, אז ביי קידוש החודש שטייט נישט עדות. שטייט כזה ראה וקידש, און ממילא ווייל די תורה איז תולה געווען בראי' איז באמת די ראי' קען טאקע העלפן, ס'איז א ווארט מיוחד אין קידוש החודש, אזוי זאגט רש"י דארטן, איז תוס' מדייק פון רש"י, ס'איז משמע אז א געהעריגע עדות פון ממונות און נפשות העט נישט העלפן, העט נישט העלפן אפילו ראי' ביום אפילו לויט רב טרפון, און תוס' פרעגט פון אונזער סוגיא, אונזער סוגיא האט מען היינט געלערנט און מפורש נישט אזוי, מפורש אז אפילו ביי נפשות איז עד נעשה דיין, און אויב ס'איז ראי' ביום און מ'קען דן זיין מכח די ראי'. רמב"ן אין בבא בתרא אין דף קי"ג איז מיישב אז רש"י האלט אז די וואס אונז זעמיר דא ביי אונז אין די סוגיא איז באמת תלוי אין צוויי לשונות, און לויט די צווייטע תירוץ נעמט אן די גמרא באמת אז נישט אזוי אז די גמרא האט דאך געהאט א שאלה וואס איז פשט אין די מעשה פון רבי אנא אנא ורבי יוסי הגלילי, דאס מיינט אנא איז ער געווען די עד, צווייטע צד אין די גמרא זאגט די גמרא ס'קען גיין אפילו לויט רבי עקיבא, איז איז בעצם זאגט ער אז לויט די צווייטע תירוץ אין די גמרא קען אפילו זיין אפילו לויט רב טרפון טוישט זיך עס, אפילו לויט רב טרפון דווקא ביי קידוש החודש. ס'נישט קיין ראיה פון די פון די גמרא ווייל ס'קען זיך תלוי אין די צוויי לשונות פון אונזער סוגיא. על כל פנים, און רש"י דארטן גייט לויט די לשון, אבער רש"י זאגט, דער רמב"ן זאגט אליינס אז ס'איז נישט מוכרח ווייל פשטות די לישנא בתרא דא דינגט זיך נישט בעצם, נאר ער זאגט נאר אז מ'דארף נישט אז רבי'ס מעשה איז נישט געווען קיין מציאות פון עד נעשה דיין, אבער נישט אז ער דינגט זיך בעצם מיט די הנחה וואס מ'האט געמאכט אז לויט רב טרפון איז עד נעשה דיין איבעראל סיי ביי ממון סיי עד ביום איבעראל. שוין. די עיקר חילוק פון די גמרא צווישן ביום און בלילה, די יסוד פון תירוץ איז אז וואס? אז דאס וואס ס'העלפט די ראיה איז נישט, וואס איז די יסוד פון די תירוץ? לאמיר גוט פארשטיין, וואס איז די יסוד פון די תירוץ פון די חילוק פון יום און בלילה? די יסוד פון תירוץ קודם כל הייבט זיך אן מיט די נקודת ההנחה אז דאס וואס ס'העלפט די ראי' איז נישט די כוונה מכח די ראי' האבן זיי יעצט די ידיעה, ממילא מכח די ידיעה קענען זיי דן זיין, נאר די כוונה איז אז די גוף הראי' וואס זיי זעען איז כשמיעת העדות. לא תהא ראיה גדולה לא תהא שמיעה גדולה מראיה, מיט די ראיה ווערט דא נתקבל א עדות, ממילא ביינאכט וואס די ראיה קען נישט ווערן נתקבל א עדות, ווי תוס' איז מסביר, ווייל קבלת עדות איז דאך תחילת דין וואס אינו קשה אלא ביום, און ממילא נאכדעם שפעטער ביום קען זיי נישט דן זיין מכח די ראיה, ווייל בייטאג זעהן זיי עס שוין נישט, אלא מאי זיי ווילן דן זיין ביום מכח די ידיעה, און אויף דעם העלפט נישט, ווייל ס'דארף זיין אדער ראיה אדער שמיעה, דאס איז די עומק קודם כל די נקודת הנחה קודם כל אין די סוגיא. רבי חנן בתרא בבא בתרא אות שכ"ט פרעגט, פארוואס זאגט מען נישט, פונקט ווי דו זאגסט לא תהא שמיעה גדולה מראיה, זאלסטו זאגן לא תהא שמיעה גדולה מידיעה. ביסט גערעכט אז ביום אויף די אירוסין בלילה האסט נישט קיין לא תהא שמיעה גדולה מראיה, ווייל ס'איז נישט קיין ראיית בית דין, ס'איז שוין בייטאג, יא, ס'איז נישט קיין ראיה פון וואס ווייל יעצט ביסטו שוין דן אויף די ידיעה פון נעכטן, אבער פונקט ווי דא א כלל לא תהא שמיעה גדולה מראיה, זאל זיין א כלל לא תהא שמיעה גדולה מידיעה. יעצט וויל איך נישט אריינגיין אין די גאנצע זאך אבער כפשוטו איז די קשיא נישט שווער, פארוואס? ווייל וואס איז די עומק? לאמיר גוט פארשטיין, די עומק איז, וואס מיינט, וואס האמיר יעצט געשמועסט א מינוט צוריק געשמועסט אז וואס, וואס מיינט לא תהא שמיעה גדולה מראיה? לא תהא שמיעה גדולה מראיה מיינט אז ווען ס'איז דא דא א ראיית בית דין, ווען בית דין האט עס געזען אלס בית דין'דיג, יא אויף בית דין'דיג, וואס דאס איז נאר שייך ביום און נישט בלילה, איז לא תהא שמיעה גדולה מראיה. אבער דארטן ווי זיי קענען נישט עקטן אלס בית דין ווייל ס'איז ביינאכט, יא, איז פארשטייט זיך אליינס בסתם ידיעות קען מען נישט, אדער האסט צוויי פעס, האסטו אדער האסטו עדות, וואס פארציילן זיך די זאך, יא, פארציילן זיך די זאך, זיי, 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 דו קענסט הערן פון זיי די עווענט, יא, הערן פון זיי די עווענט, אדער האסטו עדות, אדער אפילו אן עדות, טאמער בית דין אליינס האט געזען די זאך, אבער טאמער ס'איז נישט בית דין האט געזען די זאך, און ווען זיי האבן עס געזען האבן זיי נישט געקענט עקטן אלס בית דין, איז, איז עס יעצט ווילסטו דן זיין סתם אלס אינפארמעישן, אינפארמעישן פון מענטשן דארף מען האבן אן הגדת עדות, דארף זיין אדער, איז דא קומט נישט אריין די קשיא לא תהא שמיעה גדולה מראיה איז נישט קיין קשיא בכלל. די ווארט פון ראי' די ווארט איז ווייל דעמאלטס פאנקשענען זיי ווי א בית דין. דאס טייטש אז איך וויל ארויסברענגען וויכטיגע נקודות און וויסן די סוגיא איז א פשוטע זאך אפילו ווען זיי זעען ביום און די פשט איז ווען זיי זענען פסק'נען דעמאלטס אויפן פלאץ טאמער זיי זענען נישט פסק'נען זאגן אפאר שעה ארום וועט מען פסק'נען איז ביסטו ווייטער יעצט דן על פי די ידיעה וואס געהאט פריער געזען. סא זיי דארפן פונקציאנירן ווי א בית דין אויפן פלאץ. פשט איז זיי דארפן פונקציאנירן ווי א בית דין אויפן פלאץ. יא, איז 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 ווייל נאכדעם ביסטו שוין דן אבער מיט דיינע ידיעות פון פריער, זאג אפילו ווען ס'איז ביום, נאר בלילה קיינמאל נישט אזעלכע טומאות, זיי קענען נישט פונקציאנירט ווי א בית דין, יא, ווייל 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 ס'איז דא ס'איז דא די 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 ספרי הדרוש, די ספרי הדרוש זענען פארנומען אז זאגט דאך אין די פיוט פון ונתנה תוקף זאגט מען דאך אז דער אייבערשטער איז כי אתה הוא דיין ויודע ועד. דער אייבערשטער איז דער דיין ויודע ועד, דער אייבערשטער איז דער דיין און דער עדות, יא, איז איז לכאורה אין עד נעשה דיין, אין עד נעשה דיין, יא, איז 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 די איז איז די די ייטב פנים, ייטב פנים זאגט, ייטב פנים זאגט אז אין עד נעשה דיין פארוואס? ווייל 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 בדיני אדם איז דא א חילוק פון יום בלילה, אבער אויבן אין הימל לילה כיום יאיר. מיינט אייביג ביום, אבער ס'איז א טעות, פארוואס א טעות? פארוואס איז עס שווער? שווער צו זאגן, ווייל כ'האב געזאגט אפילו ביום אויב דו פסק'נסט נישט יעצט, אדער דו פסק'נסט שפעטער, אונז גייען דאך נישט אדם נידון בכל יום, אונז גייען דאך עס ונתנה תוקף איז מען דן איינמאל א יאר, איז דאך ווייטער איז ממילא ווייטער די זעלבע פראבלעם, דאס איז די פראבלעם, ס'איז דאך גארנישט אויפגעטון, אז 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 לאמיר זאגן אויב יא, על כל פנים איז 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 על כל פנים איז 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 אה סאו סאו למעשה איז למעשה וואס איז די איינציגסטע פתרון וואס איז דא אז די דיינים זאלן מעיד זיין צו זיך אליינס זאלן זיי מעיד זיין זאגן א עדות זיך אליינס און אויף דעם דאס זאגט די גמרא אז צו מעמיד זיין עדות זיך אליינס דאס קען מען נישט נישטא אזא זאך די גמרא פארשטייט נישטא אזא זאך זענען זענען מעיד צו זיך אליינס יא דאס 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 ליגט סתם אזוי אין די גמרא דאס איז נישט קיין אפשן יא יעצט מכח די ראיה וואלט מען געקענט אוועקשטעלן א עדות, אבער מכח זאלן אליינס מעיד זיך אליינס דאס איז נישט שייך אזא זאך. איז די גמרא נישט מסביר פארוואס, פארוואס טאקע נישט, פארוואס קען נישט די עדים, די דיינים זיין די וואס זענען מעיד צו זיך אליינס, יא, פארוואס קען נישט זיין מעיד זיין צו זיך אליינס, זאגט די גמרא אין עד נעשה דיין, יעדער איז מסכים בעצם צו די נקודה, יא, פארוואס טאקע נישט, איז דא תוס' דא כמה דרכים, די ערשטע וועג פון תוס' איז, אז די סיבה איז ווייל ס'איז א עדות שאיתה יכול להזימה, ווייל זיי גייען זיך אוודאי נישט אליינס מזים זיין, פשוט א טעקניקעל פראבלעם, ס'איז עדות שאיתה יכול להזימה, ס'איז א גרינגע וועג ארויס, עדות שאיתה יכול להזימה, און דארף צולייגן וואס די מהרש"א פרעגט, נו, אויב ס'איז א עדות שאיתה יכול להזימה, איז פארוואס ווען ס'איז ראוי ביום, איז ראוי ביום זאל אויך נישט מקבל זיין הזמה על עצמן, און איז נישט מקבל, ממילא איז דא א חסרון אז עדות שאיתה יכול להזימה, זאגט די מהרש"א, וואס איז מ'שמועסט א גאנצן צייט, אז די דין אז מ'דארף האבן יכול להזימה איז א דין אין עדות. ביי ראיה וואס זאגן לא תשמיעני גדולים בראיה איז נישט קיין גדר כאילו איך האב דא עדות, נאר ס'איז א וועג האב איך געזאגט ווי מ'קען איבערהיפן די מסלול אז מ'דארף האבן עדות, ס'איז קיינמאל נישט א וועג צו קענען האבן עדות דא, א דיין קען נישט זיין קיין עדות, סעפערעישן אוו פאוערס, די פוינט איז נאר ס'איז כאילו איך האלט שוין נאך די עדות, איך דארף נישט האבן די עדות, זאגט ער אויף דעם איז נישטא קיין דין פון עדות שלא יכול להזימה, עדות דמהרש"א, עדות שלא יכול להזימה איז א פראבלעם אין הלכות עדות, אבער ס'איז נישט קיין עדות, ס'מיינט זאגן ס'איז א מסלול עוקף עדות, דא איז נישטא קיין עדות, נאר איך קען איבערהיפן די עדות, דאס איז די געדאנק, יא. על כל פנים, איז איז דאס איז דאס איז תוס' ערשטע פשט, תוס' פרעגט אויף דעם א קשיא, אז פארוואס איז אי אפשר להזימה, איך קען עס מזים זיין א צווייטע בית דין, א צווייטע בית דין מקבל זיין די עדות, זאל מען זיי נישט מקבל זיין א צווייטע בית דין קען, איז די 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 אבער מען קוקט אריין, אזוי פרעגט תוס', און מען קוקט אריין די מרדכי אין סנהדרין מביא אז בעד נעשה דיין איז אי אפשר בבית דין אחר, אבער די מרדכי איז נישט מסביר פארוואס, פארוואס טאקע נישט אפשר בבית דין אחר, וואס איז פשט, יא? איז די קצות אין סימן ז' סעיף קטן ד' איז מסביר בהקדם, ער פרעגט נאך א קשיא, ער פרעגט, פארשטיי נישט, אויב זיי מעיד זיין, כ'האב א פשוטע עצה, זיי זאלן קענען מעיד זיין בפני בית דין אחר, זענען זיי מעיד עדות, און נאכדעם זאלן זיי יעצט גיין אליינס פסק'נען עד נעשה דיין, וואס ביי זיי, בכהאי גוונא די ערשטע בית דין קען קען מקבל זיין די עדות הזמה, סא פארוואס קען נישט א עד זיין א דיין? די גאנצע פראבלעם איז אז נישט אז ס'נישט שייך צו מקבל זיין הזמה, זאלן זיי קודם גיין מעיד זיין ביי אנדערע בית דין, און אבער זיי זאלן נאכדעם פסק'נען דין תורה אליינס, און יעצט קען מען נאכאלץ זיי גיין אייביג מזים זיין ביי יענע בית דין, וואס איז די פראבלעם? יא? וואס איז די פראבלעם? איז בעצם איז תוס' מאכט א חשבון, א משונה'דיגע חשבון, מאכט א חשבון אז וויבאלד עד זומם למפרע נפסל, ממילא קומט אויס אין אינו עד זומם נעשין עד זומם עד שיגמר הדין על פיהם, און ממילא קומט אויס אז וויבאלד עד זומם למפרע נפסל, קומט אויס אז אויב מ'וועט מזה זיין די עדים און זיי זיין פסול פון די שעה, קומט אויס זענען קיינמאל נישט געווען קיין גמר דין, קומט אויס קיינמאל נישט געווען קיין גמר דין ווייל איז ממילא נישט דא קיין דין, ממילא מאכט א שיינע שיינע חשבון בקצות עיין שם וויאזוי ער מאכט זיינע חשבונות צו מסביר זיין די ווערטער פון תוס'. אבער תוס' ברענגט א הסבר נוסף בשם די רשב"ם. די רשב"ם זאגט א הסבר אז די סיבה וואס אין עד נעשה דיין כפשוטו, פשוט פשט, דארף נישט קיין תורות אזוי ווי די די מהלך זענען זיי געגאנגען די גאנצע צייט, אז די פשט איז אז אין עד נעשה דיין איז ווייל שטייט אין תורה ועמדו שני אנשים לפני ה', שני אנשים זאגט די רשב"ם דאס איז די עדים, לפני ה' אלו הדיינים, משמע די עדים דארפן שטיין פאר די דיינים נישט די עדים זיצן און זענען דן, ס'קען נישט טון ביידע זאכן. און אויבן אויף פארשטייט מען די רשב"ם כאילו ס'איז א פסול אז דארף זיין די עדים זאלן זיין עומד לפני הדיינים. תוס' בבא בתרא קי"ד שטעלט זיך, ווייל לויט רשב"ם רעדט מען אפילו ווען די עד איז נישט מעיד, נאר איינער איז נאר נתכוון להעיד בזמן שהראו איז עס שוין פסול, אפילו לבסוף וועט זיין אנדערע עדים, סאו וואס איז די פראבלעם? אבער אמת רבי חנן זאגט שוין אות של"א בבא בתרא אז רשב"ם איז נאר אזא דארט איז די אפיסה, אבער די עיקר געדאנק פון רשב"ם איז נישט אז ס'דא א דין אז דארף שטיין אין פראנט פון דיינים, די עיקר נקודה פון רשב"ם איז אז דארט ווערט געפרואווט אז א עד קען קיין דיין נישט זיין, ס'איז א פשוטע זאך, מ'האט געשמועסט, ס'איז א פשוטע זאך, די סוד דברי רשב"ם איז אז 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 מ'האט פריער געשמועסט אפילו ווען מ'זאגט אז קען יא זיין ראה ביום ולא תטרפון איז אויך די פשט ווייל לא תשמיעני גדולים בראיה אז מ'איז מ'גייט אויף א פעט וואס מ'איבערהיפט די עדים זאך, אבער ווען מ'דארף נוצן עדות, ס'איז נישטא אזא מין זאך בכלל אז די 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 פראסידזשורעל פארט פון עדות איז אז. ס'איז דא א בית דין, ס'איז דא וואס זענען מעיד מעיד א בית דין, און ס'קען נישט זיין די זעלבע באדי, ס'איז צוטיילט אין ס'איז צוטיילט זייער שטארק אין עקסטערע עקסטערע זאכן, און ס'איז דא אסאך וואס צו רעדן ווען מ'וועט שוין רעדן מער פון עדות מער ארויסברענגען די סעפערעישן, זייער וויכטיג איז די סעפערעישן, רבי עקיבא נעמט נעמט עס אויף א לעוועל מער, אבער איך זאג נאר דאס איז די נקודה פון אין עד נעשה דיין. למעשה רבי עקיבא האט מען געשמועסט, רבי עקיבא דינגט זיך, רבי עקיבא האלט אין עד נעשה דיין אפילו ביי ראה ביום. מביא אין די גמרא ראש השנה דף כ"ו, פארוואס? וואס איז די סברא פון רבי עקיבא? ווייל די תורה זאגט ושפטו העדה והצילו העדה, וכיוון דחזיא דקטיל נפשיה לא מצי חזי ליה זכותא. אז רבי עקיבא האט א סברא נכבדה, רבי עקיבא זאגט באופן וואס שמועסט מען ס'איז ראה ביום, וואס בעצם דארף מען נישט האבן עדות, מ'קען גיין א לא תשמיעני גדולים בראיה, זאגט רבי עקיבא א סברא נכבדה, ניין, אז זיי קענען נישט זיין די דזשאדזשעס, פארוואס? ווייל זיי האבן געזען די זאך, זיי האבן געזען די זאך, איז לא מצי חזי ליה זכותא. און די רעיון איז א רעיון וואס איז דא אין די אין די משפט א די ענגליש אמעריקען לאו איז זייער שטארק דא די רעיון, אבער אונז זעהן מיר די רעיון ביי די דברי רבי עקיבא נאך אסאך פאר פון זיי, יא, וואס די רעיון וואס דאס איז זייער שטארק אז ס'איז זייער וויכטיג אז די דזשאדזשעס און בעיקר אויך די דזשוריס וואס זיי זענען כאילו די דזשאדזשעס אין א געוויסע מין וועג, יא האבן געשמועסט, זיי טארן נישט וויסן זאכן פון די זאכן פון די קאורט קעיס פארדעם, נאר וואס די צדדים שטעלן אוועק. און די גאנצע רעיון איז אז די צדדים דארפן משכנע זיין אויף די צדק דא, און טאר נישט זיין משוכנע פון קיין שום מקום אחר, נישט קיין שום השפעה פון שום מקום אחר, זיי מעגן, אפישעלי אדער לא מעגן זיי נישט ליינען קיין צייטונג וועגן די קעיס און די זאך יא, און די פשט איז, דאס איז די רעיון פון רבי עקיבא, רבי עקיבא זאגט, דו קענסט נישט נאכדעם, כיוון דחזיא דקטיל נפשיה, אז דו האסט דיין אייגענע סטענד, קענסט נישט נאכן זעהן, קענסט נאכנישט זיין מצי חזי ליה זכותא. על כל פנים, איז יעצט לאמיר צוריק גיין צו די שיטה פון רבי עקיבא אין די משנה, און דאס האב איך שוין נעכטן מעורר געווען די שאלה, איך וועל עס נאכאמאל איבערזאגן, ס'איז זייער שווער צו פארשטיין, ממש שווער צו פארשטיין, און שטיקל מען וועט צוגעהאלפן. מיין ידיד ר' שי וואזנער מ'האט אביסל טרייט צו מסביר זיין די משנה, ס'איז א שווערע משנה, שווערע משנה צו פארשטיין, צו פארשטיין די משנה, און קיינער נישט עומד אויף דעם, דאס איז די פראבלעם, מ'איז נישט עומד אויף דעם. די עצם מעשה פון רבי עקיבא, וואס איז געווען די מעשה פון רבי עקיבא? לאמיר פארליינען נאכאמאל די לשון המשנה וואס האבן געהאט, די עצם מעשה פון רבי עקיבא. רבי עקיבא זאגט די מעשה, מעשה באחד שפלה ראשו אשה בשוק, באת לפני רבי עקיבא, וחייבו ליתן ארבע מאות זוז, אמר לו רבי תן לי זמן, ונתן לו זמן, שמרה העומדת על פתח חצרו, ושבר את הכד בפניה, ובו כאיסר שמן, גילתה על ראשה והיתה מטפחת ומנחת ידה על ראשה, העמיד עליו עדים ובא לפני רבי עקיבא אמר ליה, זו אני נותן ד' מאות זוז, אמר ליה לא אמרת כלום, החייב בעצמו אף על פי שאינו רשאי פטור אחרים שחבו לו חייבים וכו'. על כל פנים איז די עצם רבי עקיבא לכאורה מיר שווער צו פארשטיין פארוואס סוף כל סוף לכאורה פון די מעשה האשה איז לכאורה מוכח אז די בושת איז נאר ווערט א איסר שמן, דאס איז לכאורה, אזוי זעהסט דאך לכאורה, איז אויב אזוי פארשטיי איך נישט פארוואס דארף ער איר צאלן מער, יא? דרך אגב קודם כל דארף מען זעהן, דארף מען אויסלערנען א וויכטיגע נקודה וואס מען זעהט אין די משנה א יסוד וואס מען דארף, דארף סתם, סתם פשוטע זאך אבער מען זעהט עס אין די משנה אז די בושת איז בעצם די זאך אז זי גייט מיט א בלויזן קאפ, דאס איז די בושת. די בושת איז נישט דאס, מען קען זאגן אז די בושת איז דאס וואס ער האט איר אראפגענומען די כיסוי הראש אינמיטן גאס, דעמאלטס וואס האט וואס איז בכלל פרוטה פון דעם אז ווען זי נעמט אראפ איר אייגענע אייגענע טיכל. די amount איז וועגן דעם. זאג איך, וויאזוי, זאג איך זאג אז מען זעט אין די משנה אז די בושת איז דא ביי ווען איינער איז פורע ראש אשה בשוק, נישט אויף די מעשה פריעת ראש אשה בשוק. נישט די מע, די עצם זאך פון זיין פרוע הראש בשוק, ווייל אויב נישט וואס איז די proof ווען זי אליינס טוט עס צו זיך אליינס? דעמאלטס איז נישט דא די די violation ווען איינער איז פורע, עס איז זייער אינטערעסאנט, ווייל איך וואלט געקענט יא זאגן אז די violation איז בעיקר אז דו גייסט און דו רייסט אראפ פון איר ביסט פורע ראשה בשוק, יא אבער מען זעט נישט אזוי אין די משנה, יא ווייל נישט וואלט איך נישט געווען שייך בכלל צו פארשטיין די גאנצע מעשה פון רבי עקיבא, יא איז וואס זאגסטו? נישט איז פורע איר pocketbook אדער איר אנדערע זאך, די בושת איז די האר. פארשטאנען וואס ער האט געזאגט יא. אה! פארוואס זאגסטו איך מאך מיר די דוגמא פון די האר, איז מער משמע עס איז intrinsically וועגן די האר אליינס איז off, זייער גוט זייער גוט געזאגט, נישט קענסט דאך זאגן א מעשה פון כאפ די pocketbook זאגט יואלי זייער גוט, נישט pocketbook אבער אנדערע דוגמא וואס איז געווען אין זמן המשנה איז ארנק יא קאלסע יא but דאס איז נקודה זייער שיין יא so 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 so. אבער אבער וואס איך פרעג איז, סוף כל סוף איז מוכרח פון דער מעשה האשה, אז דו וואס דו זוכסט זיך יעצט א וועג צו שאצן בושת, איז דאך מוכרח אז די בושת איז נאר ווערט ווי א איסר שמן, יא דאס איז די שאלה דא. so לכאורה אויף עס זעהט אויס די פירושו של דברים, ברוך השם אונז האבן שוין גערעדט אסאך מאל זאכן, מילא פארשטייט זיך אליינס אז איך פארשטיי וואס מענטשן קענען טראכטן די צדדים, אבער איך וויל עס נאר ארויסברענגען, עס זעהט אביסל אויס אויבן אויף אז רבי עקיבא איז דא דן א זייער א טיפע, צו קענען די גאנצע theme פון רבי עקיבא אין די משנה איז דאס, דאס האט רבי שי געוואלט טענה'ן, אז די גאנצע די גאנצע די גאנצע. די גאנצע theme פון די משנה איז אז וויאזוי מען קוקט אן די זאך ווען א מענטש האט אסאך געלט, יא, וויאזוי ס'איז משפיע וויאזוי צו געבן נאכדעם די אפטייטש פון נזקי גוף און בושת און געלט, ס'טייטש אזוי, נניח אז די בושת איז ווערט 400 זוז, דאס האט די פרוי האט מוותר געווען פאר איסר שמן ווייל איר pure נעבעך, איר poor, איר poor מצב מצוקה כלכלית וואס זי האט, ס'קען זיין ס'זאגט נישט גארנישט, ס'מיינט נישט צו זאגן אז ביי איר איז נישט ווערט. איר בושת 400 זוז, נאר איר מצב איז אזוי ביטער אז זי גרייט צו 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 פאר פאר א איסר איז זי גרייט איז זי גרייט זיך צו מבזה זיין, אבער נישט ווייל איר בושת איז נישט ווערט 400 זוז. די זעלבע זאך א עושר וואס איז גרייט צו געבן אסאך, זעלבע זאך פארקערט אויך, וועגן וועגן א כיכר לחם, אויב ער אויב ער גייט אויב ער פילט ער איז ממש אזוי הונגעריג, איז איז מיינט נישט צו זאגן אז ער איז מעריך געלט ווייניגער, נאר ער איז מעריך די כיכר לחם ביותר, ווייל אין די מאמענט וואס ער איז, איז די פרוי איז בעצם גרייט צו באצאלן אסאך געלט אויף די שמן, אבער נישט מיט קיין געלט ווייל זי האט נישט, אבער זי גרייט צו עס געבן מיט אנדערע וועגן וואס זי האט יא, און ממילא ס'זאגט נישט אז זי אז זי value ט אפ די בושת ווייניגער, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, זי זאגט נישט, א מינוט, ווען דעם זאג איך, א מינוט, א מינוט, א מינוט, זי זאגט נישט אז זי value ט די בושת ווייניגער, נאר זי גרייט צו באצאלן אסאך כדי לסוך את ראשה, דאס הייסט אין די אין די מצב וואס זי איז, זי גרייט צו ווערן פארשעמט, אבער די ערך הבושה, די value ווערט נישט נשתנה, יא, און מ'דארף זיך דארפסט דאך אביסל מער מגדיר זיין, אבער איין מינוט, איין מינוט, אבער דאס איז ממילא לויט דעם קען זיין אז דאס איז דווקא רבי עקיבא, להמשך, רבי עקיבא זאגט אפילו עניים שבישראל לא כאילו בני חורין שירדו מנכסיהם, דער רבי עקיבא זאגט אזוי, די פראבלעם איז, די עניים איז נישט פשט אז זייער כבוד איז ווייניגער ווערט, נאר געלט איז מער ווערט פאר זיי, זיי זענען גרייט אמאל אויפצוטוישן די בושה וועגן אביסל ווייניגער געלט, אבער דאס זאגט רבי עקיבא, אבער בעצם דארף זיי קוקען אלס די כבוד אליינס כעשירים שירדו מנכסיהם, לענין די בושה דארף זיי מחשיב זיין ממש ווי עשירים, ווייל די בושה איז די זעלבע בושה, ממילא קען זיין דאס איז די עומק דא אין די גאנצע סוגיא. על כל פנים. איז אונז האבן געלערנט די גמרא תנו רבנן שור תם שהמית והזיק דנין אותו דיני נפשות ואין דנין אותו דיני ממונות מועד שהמית. בהמות והזיק, דנין אותו דיני ממונות, וחוזרין ודנין אותו דיני נפשות. קדמו ודנינהו דיני נפשות, אין חוזרין אותו דיני ממונות, פרעגט די גמרא א קשיא איך פארשטיי נישט, ביי מיר, וכי קדמו ודנינהו דיני נפשות, מאי, ליהדר ולדייני נמי ממונות. איז דא דא א פעימאס קשיא פון רבי עקיבא אייגער, רבי עקיבא אייגער דא געלערנט אין ש"ס פרעגט די קשיא, און די קשיא איז זייער איז א מפורסמ'דיגע קשיא געווען, און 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 אז ס'איז דא א תשובה פונעם איידעם פון רבי עקיבא אייגער די חתם סופר אין חושן משפט סימן קס"ה, וואס ער שרייבט א תשובה צום שווער צו פארענטפערן די קשיא, ס'איז געווען א פעימאס קשיא פון רבי עקיבא אייגער אין די סוגיא, וואס איז די קשיא? און די אמת איז די קצות החושן אין סימן ת"ו סעיף קטן ב' ברענגט די קשיא שוין בשם זיין ברודער די קונטרס הספיקות. על כל פנים, סארי איך מאך א מיסטעיק איך געדענק נישט וועלכע ברודער, איך געדענק יעצט נישט אויסווענדיג וועלכע ברודער. אבער על כל פנים, דער רבי עקיבא אייגער פרעגט שוין די קשיא, און אזוי אויך פרעגט די קצות די קשיא בשם זיין ברודער. וואס איז די קשיא? די קשיא איז א אייזערנע קשיא. אז וויבאלד מען האט שוין דן געווען די דיני נפשות, קומט אויס פון די גמרא אין כריתות כ"ד, אז א אקס וואס מען האט שוין דן געווען דיני נפשות, מען האט שוין געמאכט א גמר דין, זענען די בעלים עס מפקיר. אזוי איז מבואר אין די גמרא אין כריתות כ"ד. ס'איז א ענדע מדעת בני אדם, מענטשן זענען מפקיר, וואס האט ער דערפון? ער האט עס שוין אויפגעגעבן אויף דעם, ער האט עס מפקיר געווען, אבער די גמרא זאגט עס איז מפקיר, זאגט די גמרא עיין שם, אז א שור הנסקל זאגט די גמרא שהוזמו עדיו, וואס מ'האט מזים געווען די עדים, מילא די גאנצע פסק האט זיך נישט אנגעהויבן, איז כל הקודין זכו בו, ווייל די בעלים האט עס מפקיר געווען. אקעי, דאס איז די סוגיא אין גמרא אין כריתות, עיין שם. יעצט קענסט פרעגן, אבער קומט דאך אויס ס'איז געווען בטעות, איך וויל נישט יעצט אריינגיין יעצט אין סוגיא, דאס איז די סוגיא דארטן, אקעי? און ממילא, אבער דאס שטייט אין די גמרא דארט. ממילא פרעגט רבי עקיבא אייגער א קשיא נפלא מאוד. אויב אזוי פרעגט רבי עקיבא אייגער, איז זיך קומט דאך אויס אז דא איז אזוי ווי נגח, ואחר כך הפקיר, פארוואס אחר כך ווייל ס'איז געווען דן דיני נפשות, וואס די הלכה איז האבן געהאט אין רבי יהודה דף מ"ד און דף י"ג, אז דעמאלטס איז מען פטור פון נזקין, ווייל מ'לערנט אויס פון א פסוק אז דארף זיין ביז ביז דארף זיין סיי בשעת הנזק סיי בשעת דארף זיין דארף זיין די בעלים, און ממילא קומט אויס אז וויבאלד די שור איז געווען הפקר בזמן די גמר דין, יא אבער דו ווילסט מאכן יעצט די גמר דין אויף די נזיקין, און ממילא דאס איז א וועג א מענטש קען זיך ארויסדרייען פון נישט באצאלן, דאס האט מען געהאט די שיטה פון רבי יהודה, אפילו נגח ואחר הפקיר אחר הקדיש איז ער פטור, יא, אז מען דארף זיין בעלים בשעת הנזק עד שעת העמדה בדין, יא, עד שעת גמר דין זאגט די גמרא, און הגם אפילו די רבי עקיבא אייגער לייגט צו, אפילו די רבנן דינגען זיך אויף רבי יהודה דף מ"ד עמוד ב', אבער דארטן רעדט מען לגבי זיך פטר'ן פון סקילה, אבער לגבי נזיקין האבן מיר גערעדט דף י"ג עמוד ב', דער רא"ש רעדט עס אויס, איז יעדער איינער מודה, מיינט די קשיא איז א אייזערנע קשיא, און רבי עקיבא אייגער בלייבט צריך עיון גדול אויף די קשיא. אזוי פרעגט ער די קשיא. איז די קצות החושן ענטפערט א תירוץ, קצות החושן זאגט אז נאכדעם וואס די שור איז נגמר דינו און ס'איז אסור בהנאה, איז זאגט ער, איז די פשט איז אז אז די סיבה פארוואס איך זאג נישט פארוואס אז לכאורה די גמר דין מאכט עס הפקר, איז די פשט ווייל וויבאלד ס'איז שוין נגמר דינו איז אסור בהנאה, א זאך וואס א זאך וואס באלאנגט צו א מענטש איז אסור בהנאה, איז אינו ברשותו, מה איז אינו ברשותו, ס'איז נישט אינגאנצן אין זיין שליטה, ממילא וויבאלד ס'איז אינו ברשותו קען ער נישט גיין פארקויפן מפקיר זיין, ממילא קען ער נישט מפקיר זיין, נאר ביי שור שהוזם עדיו, דארט העלפט די הפקר, פארוואס? ווייל וויבאלד זיי האבן מזים געווען איז נתברר אז די שור איז נישט געווען אסור בהנאה, ממילא איז ברשות בעליו מפקירו, יא, איז על כל פנים זייער שיין, יא, סאו די, פארשטייט זיך די גאנצע קצות גייט נאר מיט די מהלך, ווייסט מען דאך דא דאך פעימאס שאלה אין די גמרא. דאס איז נישט די קצות'ס חידוש, איסור הנאה אז א מענטש קען נישט מפקיר זיין אדער פארקויפן זיין א זאך וואס ער האט, וואס ער אונט איסור הנאה שטייט דאס איז מבואר אין די גמרא, יא, חיטי כדנייתא און מקדש האבן געהאט אין די גמרא אין קידושין דף ו', יא אין אנדערע פלעצער אין פסחים, אין פסחים דף ו' אנטשולדיגט, און דאס איז א פשוט'ע זאך, נאר וואס דען, יעצט ווייסט מען עס איז א גרויסע דיבעיט אין די אחרונים די קצות, אבער עס איז שוין געבויט אויף די ראשונים, וואס איז מען מגדיר איסור הנאה, צו איסור הנאה איז מען מגדיר אז ס'איז אינו שלו אדער ס'איז אינו ברשותו. די מהלך פון אינו ברשותו זאגט אז ס'איז נישט אין דיין קאנטראל, ס'איז נישט דיין שליטה, אזוי ווי אזוי ווי ס'ליגט אז א חפץ ליגט ביי א גזלן, יא? אבער די מהלך פון אינו שלו זאגט איז אז וויבאלד ס'איז אסור בהנאה, אזוי ווי מ'שמועסט נעכטן פון רבי יוחנן, די דארפסט זיך רעכענען די מציאות אויך, ס'איז אסור בהנאה מיינט דו קענסט גארנישט האבן דערפון, איז נישט קען איך נישט עקזיסטן מיט די מיט די פיקשן פון פון בעלות, וואס איז דיינס, יא? ס'איז גארנישט, מיינט ס'איז אויך די נקודה, ס'ווערט אויס, יא? די נקודה. סאו טאמער מ'לערנט אזוי ווי מהלך איסור הנאה אינו שלו, ווי אסאך ראשונים לערנען, איז דאך נישט שייך צו זאגן די גאנצע מהלך פון די קצות. די מהלך פון די קצות גייט מיט די מהלך וואס האלט איסור הנאה איז שלו, נאר וואס איז אינו ברשותו איז פארקערט זאגט ער, אבער אזוי איז זייער געשמאק, פארוואס ס'ווערט נישט נגח ואחר הפקיר נאך ואחר הקדיש. איז וואס דער וואס לערנט נישט אזוי וויאזוי וועט ער מסביר זיין? לכאורה אויב מ'האט איסור הנאה אינו שלו, איז אויף דעם תירוץ איז די חזון איש א צווייטע מהלך אין די סוגיא, אינטערעסאנט די חזון איש זאגט א מהלך אין סימן ג' סעיף קטן אות ט"ז, אינטערעסאנט די חזון איש איז נישט מעיר, זאג מיר יא מסביר נישט מעיר, אז די חתם סופר בעצם האט געשמועסט אין די תשובה צו זיין צו זיין שווער רבי עקיבא אייגער איז רעדט זיך פון די שאלה און די חתם סופר קומט ענטפערן און דאס איז בעצם די תירוץ וואס חתם סופר ענטפערט, די תירוץ וואס די חזון איש זאגט איז די תירוץ וואס חתם סופר ענטפערט צו זיין שווער רבי עקיבא אייגער, איז למעשה וואס איז די תירוץ? איז די חזון איש זאגט אז אפילו די שור איז הפקר, אבער נאך אלץ וויל ער דא קריעטן זייער אינטערעסאנטע זאך, ער וויל זאגן אפילו די שור איז הפקר, און מיט דעם עניוואן קען גיין זוכה זיין די גמרא אין כריתות, ער וויל נישט מחלק זיין צווישן די גמרא כריתות און אונזער גמרא, אבער נאך אלץ זאגט ער. נאך אלץ די בעלים האבן נאך עפעס א קאנעקשאן, די בעלים האבן נאך אלץ א מצוה צו פארשטיינערן זייער שור, וויאזוי מיר זעהן שפעטער אין די גמרא, און מארגן וועט מען זעהן, וועט מען זעהן פון די גמרא דאס, אז ס'איז דא, ס'איז נישט סתם אז די בעלים, זיי האבן א זכות און א מצוה צו הרג'נען זייער שור, און ממילא קומט אויס. וויבאלד עס איז אמאל געווען בעלים און נעכטן געווען שור. מ'וועט באלד זעהן, מ'וועט באלד זעהן, שוין מארגן וועט מען זעהן די נקודה. אבער ממילא זאגט דער חזון איש א מורא'דיגע זאך, איז ער נאך אלץ בעלים לגבי שמירת נזקיו, די פטור פון נגח ואחר הפקיר ואחר הקדיש, אז די פשט איז אז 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 וואס אונז זאגן מיר ארויס אז בזמן הגמר דין איז ער נישט קיין בעלים איז ער נישט מחויב, אבער דא אבער דא וואס ער איז יא בעלים על כל פנים לענין עשיית המצוה איז גענוג בעל אז ס'איז נישט דא די עקזעמפשאן פון רבי עקיבא פון רבי יהודה, ס'איז א גרויסע חידוש, אבער אזוי זאגט אויך אין הכי נמי יעדער קען זוכה זיין, אבער ס'איז די קנין מצוה קען מען אזוי רופן, ס'איז א נייע מין קנין מצוה איז ס'איז גענוג, אבער אזוי זאגט די חזון איש, און באמת זאג איך, חתם סופר זאגט שוין פאר אים אין זיין תשובה צו רבי עקיבא אייגער. סאו האבן געזען די גמרא, די גמרא האט געזאגט אז. די גמרא מסביר געווען אז ולא מענין לדינא, טייטש איז אז מען איז נישט מענה לדין אז טאמער מען האט שוין דן געווען דיני נפשות גייט מען נישט זאגן נאך זאל מען דן זיין דיני ממונות ווייל מיר זענען נישט מענה דעם דין. לכאורה דארף מען פארשטיין וואס איז שייך עינוי הדין ביי א אקס? וואס איז שייך עינוי הדין ביי א אקס? זייער שווער צו פארשטיין וואס איז שייך עינוי הדין ביי א אקס. איז באמת געפינען מיר אין דעם עטליכע דרכים. די אמת איז קודם ס'ברענגט אריין אביסל א זאך די פראסידזשורעל זאכן וואס זאגט אזוי ביי א אקס אזוי ביי א מענטש דאס האט צוטון מיט די שמועס אמאל געשמועסט וויאזוי דא אין אמעריקע אפילו פלעגט מען אריינברענגען די בעל דין, ס'איז ממש די שמועס, יא אבער אונז גיימיר יעצט אביסל אוועקגיין, אונז גיימיר רעדן מער אזוי ווי לומדיש אחרוניש אויף די נושא, אבער ס'איז דא א געוויסע נקודה, אבער דאס קען ווער ס'וויל קען קוקן נאך די שמועס וואס כ'האב מסביר געווען, יא, אבער על כל פנים איז. יא אבער ס'איז נישטא קיין עינוי הדין ביי א חיה. אבער ס'איז נישטא אויך, אבער נאך אלץ, כ'בין נישט זיכער, כ'בין נישט זיכער ווייל ווייל דאס איז די דינים וואס זיי האלטן אז דארף זיין בפניו דארף מען אריינברענגען. וואס וואס רבי יעקב טענה'ט וואס די פוינט זאגט רבי יעקב די גאנצע פוינט איז נאר אז ער קען אפענטפערן ניין מ'האלט נאך אלץ אויף די זעלבע סאו עס קען זיין אפילו לגבי אונז מ'דארף עס אזוי אנקוקען כ'ווייס נישט פונקטליך כ'זאג נאר אבער למעשה אונז גיימיר יעצט גיין מער ווי די אחרונים די אחרונים ווילן יא פארשטיין דאס זיי זענען נישט עומד אויף די מין סיסטעם איך בין שטארק משוכנע אז יענץ איז די פשט ווייל מ'זעהט קלאר אין שיטות משפט עתיקות די בעל הבית וויל זעהן זיין בהמה זיין בעל הבית האט אויך מ'רעדט נישט יעצט פון בעל הבית כ'האב נישט גערעדט יעצט פון בעל הבית איך רעד איך רעד די בהמה האט כ'האב געזאגט איך רעד יעצט נישט פון בעל הבית איך רעד יעצט מצד די בהמה אליינס. מען זעט אז אמאליגע צייטן אז פלעגט מען ממש דן זיין דעם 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 כמיתת הבעלים כמיתת השור כפשוטו, באט לאמיר עס לאזן א זייט, לאמיר עס לאזן א זייט און איך וויל רעדן מער די אחרונישע מהלך יא, סאו מיין פוינט איז די שיטה בשם הראב"ד מבאר אז ס'איז שייך עינוי הדין ווייל כמיתת הבעלים כמיתת השור, די קאוונער רב דבר אברהם אין חלק ב' סימן ל"ד אות ב' איז דן, ער זאגט ער וויל עס זאגן פון זיך אליינס, אבער נאכדעם זאגט ער אז ס'קען נישט זיין זאגט ער ווייל די רמ"ע איז דאך מסביר אין סנהדרין דף ל"ה די יד רמ"ע רבינו מאיר הלוי אבולעפיא יא פון די גדולי ראשונים אין ספרד, עס איז אינטערעסאנט זיך צו באקענען אביסל מיט די דמות פון די רמ"ע, די רמ"ע איז דאך דער וואס האט געפירט א גרויסע מערכה קעגן די רמב"ם יא קעגן די רמב"ם אבער. איך ווארף עס סתם אריין, דרך אגב, קיינמאל נישט מאכן קיין הנחות און קיין זאכן, איך מיין איך ווייס, אסאך מאל נוצט נוצט מען די רמ"ע אלס א לשון, די רמ"ע איז דער וואס נאך די פטירה פון די רמב"ם איז דא א פאעטרי וואס ער האט געשריבן א פיוט פלאי פלאים וויאזוי געגועים צו די רמב"ם און וויאזוי ער זעהט די רמב"ם, יא, און און. איבערגעבעטן. מ'האט נישט איבערגעבעטן. כ'האב געזאגט אז דו ווייסט נישט, דאס האב איך געזאגט, די גאנצע וואס איך וואלט ארויסברענגען, סתם אביסל א המנ'ס וואס ווייסט נישט, דער רמ"ע האט געהאט זיין וועג ווי ער האט געקוקט, דער רמ"ע זעט אויס אין איין פלאץ אפילו ער באוואונדערט די פילאזאפיע, ס'איז זייער אינטערעסאנט, מען רעדט דא אין די תורת זהב פון ספרד, ס'איז נישט, ס'איז מער א מחלוקת פנימי, נישט קיין, די טעות איז געווען ווען זיי זענען געגאנגען און זיי ארויסגעברענגט די מחלוקת אינדערויסן, אזעלכע מענטשן וואס פארשטייען נישט בכלל די נושא, יא, אבער דער רמ"ע איז פון די, איז נאך פון די, איז איז א חלק פון די תורת זהב פון יהדות ספרד, ווער ס'פארשטייט פארשטייט עס נישט נישט, על כל פנים דאס איז די פוינט, יעצט למעשה דער קאוונער רב פון דבר אברהם חלק ב' אין סימן ל"ד אות ב' איז דן צו זאגן פון זיך אליין די זאך, זאגט ער אז דער רמ"ע זאגט דאך אז די טעם פון עינוי הדין ביי א מענטש איז דאך געבויט אין גמרא סנהדרין אז ואהבת לרעך כמוך, מען זאגט דבר אברהם דאס איז דאך שייך ביי אקס, אפילו אז מען וויל זאגן עפעס א דין כמיתת הבעלים כמיתת השור, לגבי דינים וואס האבן צוטון מיט די חפצא פון די מיתה איז דא א פראסידזשורעל דין אז זיי זענען די זעלבע, לאמיר זאגן יא, אבער זאכן וואס האט נישט צוטון מיט כמיתת הבעלים, פשוט א פראקטישע דין אז ואהבת לרעך כמוך דעם איז נישט מענת הדין, אוודאי קומט נישט אריין ביי א אקס, וואס שייך צו זאגן ואהבת לרעך כמוך, און ממילא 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 איז זייער שווער צו פארשטיין ווי קען זיין עינוי הדין. די שיטה דף מ"ה ברענגט בשם ר' אליעזר מגרמייזא וואס ער זאגט אזוי ווי יואלי האט געזאגט, וואס ער זאגט אז די עינוי הדין איז פאר די בעל השור, אז די בעל השור איז מתענה ברשויות הדין ווען מ'איז משורר דין. שייך אז מיינט ער מצטער בצער השור פון זיין פאפי אדער מצטער בצער אז ער האט נישט קיין כח צו דעם ער ווייסט נישט וואס גייט זיין למעשה פון די זאך, קען מען קלערן. דער דבר אברהם איז מיישב א אנדערע מהלך, ער זאגט מ'טאר נישט מעיין זיין א דין וויל ער אויפבויען אז נישט אלס נישט אלס עינוי הדין פאר יענעם, נאר אלס בערת רע מקרבך, ס'איז דא דא א א טיקינג באמב, בערת רע מקרבך, דאס איז שייך סיי ביי מענטש סיי ביי בהמה, עיין שם, עיין שם וואס איז מרחיב אין דעם, ער איז מרחיב אין דעם, עיין שם וואס איז מרחיב אין דעם. יעצט דער רמב ם איז זייער אינטערעסאנט, די שיטה איז זייער שיין צו זען די רמב ם, זייער שיין די רמב ם. דער רמב ם אין הלכות נזקי ממון פרק ד הלכה ז, הלכה ח, זאגט דער רמב ם, שור תם שהמית והזיק, דנין אותו דיני נפשות, ואין דנין אותו דיני ממונות, און מועד שהמית והזיק, דנין אותו דיני ממונות, וחוזרין ודנין דיני נפשות, קדמו ודנין דיני נפשות תחילה, חוזרין ודנין אותו דיני ממונות, ומהיכן משתלמת, מן השבח שהשביח ברדיעתו אחר שנגמר דינו, שכיוון שנגמר דינו לסקילה, אין לבעלים שיתחייב בנזקיו, דנינהו דיני נפשות וברח, אין דנין אותו דיני ממונות. און משמע פון די ווערטער פון די רמב ם, אז די רמב ם זאגט עס קלאר, אז מען מעג יא מענה זיין א דין פון די שור, די רמב ם זאגט משהין אותו, און אזוי איז די פשוט פשט אין די ווערטער פון די רמב ם, אז אפילו מען האט שוין דן געווען קודם, נישט ווי די גמרא לכאורה, אזוי איז מדייק דער ראבד, דער מגיד משנה, די כסף משנה וויל עפעס זאגן אנדערש פשט אין די רמב ם, ס'איז נישט ווי פשוטו, ער זאגט די רמב ם האט עפעס א געוויסע היכי תמצא, ס'איז נישט מסתבר אזוי, על כל פנים פשטות ווי דער ראבד איז מדייק אין דער מגיד משנה, עס שטייט קלאר אין רמב ם אז דער רמב ם האלט אז וואס? אז ביי, ס'איז נישטא קיין פראבלעם פון עינוי הדין ביי די שור. יא, און דער רמב ם האט מפרש געווען, זאגט דער מגיד משנה, אז די צווייטע תירוץ אין די גמרא, וואס די גמרא ענטפערט ביי אונז, מ'וועט שוין זען וועלכע תירוץ, איז די, לויט די תירוץ קען מען יא מענה זיין די דין פון א שור, אין אנדערע ווערטער, דער לחם משנה זאגט, דאס וואס אונז זעהן אין די גמרא אז כאילו א גמרא זאגט אז מ'קען נישט מענה זיין, איז נאר אז מ'האט נישט קיין ברירה די ערשטע תירוץ, אבער אויב אונז האבן שוין א צווייטע מהלך, איז מען חוזר פון די גאנצע זאך, אין אנדערע ווערטער, דער רמב ם ריספאנדט בעצם צו די שאלה, די תמיהה וואס איז מען דן, וואס שייך עינוי הדין ביי א שור, און דער רמב ם זאגט טאקע ס'איז טאקע נישט דא. איי אין די גמרא איז מבואר ס'איז יא דא, נאר די ערשטע תירוץ, צווייטע תירוץ נישט, איז וועלכע צווייטע תירוץ? ווייל די שאלה פון די גמרא וואס די גמרא פרעגט פארוואס קען מען נישט גיין נאכאמאל דן זיין דיני ממונות נאך וואס מ'האט שוין דן געווען דיני נפשות, וואס ענטפערט די גמרא? כגון שברח, יא מ'רעדט דא שברח, אזוי ענטפערט די גמרא, כגון שברח, אזוי ענטפערט די גמרא די צווייטע תירוץ, וואס מיינט כגון שברח? איז רשי מסביר מיינט אז די בעלים איז אנטלאפן, נישט איבערגעלאזט קיין שום נכסים, נישט דא קיין שום אפשרות צו גיין גובה זיין געלט פון אים, די איינציגסטע אפשרות וואס איז דא איז, משתמש זיין מיט די שור לחרישה און פון דעם עקסטרעקטן געלט און באצאלן פאר די ניזק. אויף דעם איז דא א חילוק אז אויב דאס איז די איינציגסטע אפשרות, איז אויב מ'האט שוין דן געווען דיני נפשות איז דא א פראבלעם פון עינוי הדין. סאו קומט אויס לויט רשי אפילו די צווייטע תירוץ איז געבויט אויף עינוי הדין. איז וואס שייך צו זאגן אז די צווייטע תירוץ האט נישט מיט עינוי הדין, האט זיך ווייטער געבויט אויף עינוי הדין. די גמרא, נאר די גמרא זאגט אפילו אן שום נתיב פון אומדנא אפילו לויט רבי עקיבא קען מען טרעפן דא א פאל וואס איז דא קאנעקטעד די נקודה פון עינוי הדין. און וואס זאגט דער רמב ם אז לויט די צווייטע תירוץ די גמרא האט נישט מיט עינוי הדין? לויט רשי די צווייטע תירוץ די גמרא איז דאך אויך געבויט אויף עינוי הדין, ביידע תירוצים זענען געבויט, חילוק נאר ס'דארף צוקומען גייט בשום מתאים נישט ווי רבי עקיבא זייער שווער צו פארשטיין. אבער די תשובה איז דער רמב ם אליינס זאגט די תשובה, דער רמב ם אליינס זאגט לערנט אנדערש די גמרא, די דעת הרמב ם איז אז ברח גייט נישט ארויף ווי רשי אויף די בעלים, ברח גייט ארויף אויף די אקס! אין די עומק איז אזוי, אז לכאורה וואס פשט וואס פשט אין די רמב ם, די קשיא די גמרא איז דאך פארוואס אז א שור המועד איז מען דאך גובה מן העליה, וואס איז א חילוק די אקס איז אנטלאפן צו נישט? ענטפערט די רמב ם, קיצור לשון רמב ם, כיוון שנגמר דינו לסקילה אין לו בעלים שיתחייבו בנזקיו. לכאורה זייער שווער צו פארשטיין וואס מיינט די רמב ם צו זאגן. תירוץ איז די רמב ם לערנט ווי די קשיא פון רבי עקיבא אייגער, אז לויט וואס איז געווען א שינוי צווישן די בעלים פון די נגיחה און העמדה בדין, דארף עס זיין אינגאנצן פטור. זאגט די רמב ם אין הכי נמי, טאקע אינגאנצן פטור, אבער די גמרא האט מחדש געווען אין הכי נמי די בעלים דארפן נישט באצאלן, אבער פון די שור אליינס קען איך נאך גובה זיין, אויף דעם זאגט די גמרא מ'רעדט ברח, אז די שור איז אנטלאפן. קומט אויס אז לויט די רמב ם, די צווייטע תירוץ פון די גמרא קריגט זיך אינגאנצן די ערשטע תירוץ פון די גמרא. סאו די רמב ם האט מיר דא פארדינען צוויי זאכן צוויי זאכן אויף איין שאס, יא, סיי די שאלה פון רבי עקיבא אייגער אין די סוגיא, און סיי די גאנצע שאלה פון די דין פון עינוי, יא, זייער שיין. למעשה איז נאך אלץ שווער אויף די רמב ם א שטיקל קשיא, עיין אבן העזל וואס איז מאריך אין דעם, מ'וועט נישט אריינגיין אין דעם. די גמרא האט דן געווען א שאלה, די גמרא האט דן געווען א שאלה אויב יש עומד לנזקין, אין עומד לנזקין, יא, דאס איז געווען די גמרא'ס שאלה. יא, איז רשי מסביר, רשי מסביר וואס די ספק, די ספק איז צי די חיוב נזיקין איז אפילו במקום וואס די חפץ איז נישט ראוי להזיק, פארוואס ווייל דזימנין מיתזיק בכל שהוא, און נאר לגבי חיוב מיתה איז דא א גזירת הכתוב מ'דארף הכאה וואס איז ראוי למות או דילמא לא שנא. מבואר אין רשי דלא מתחיל בעינן אז די גדר הפטור איז לויט די צד אז יש עומד בנזקין, אזוי ווי די גמרא בלייבט טאקע למסקנא, דמזלא הוא דאיתרע. א שווערע לשונות פון רשי, מזלא הוא דאיתרע. רשי פירט דף ג' זאגט רשי אויף א בור ט' ממיתה זאגט רשי וואס די פטור, ווייל ס'דא א דין עומד, לאו מחמת הבור מת, דא לכאורה שטייט עפעס א אנדערע ווארט, נישט מזלא הוא דאיתרע, דא שטייט מער א ווארט א לאו מחמת הבור מת, איז לכאורה ביידע זענען מיינט איינס לויט רשי, פשט אזוי, ווייל אונז זאגן מיר אז מ'איז נישט מתייחס די מכה צו די מכה צו די שלאג צו די בור, כאילו נעשה מאליו, אפילו ס'איז ברור אז סוף סוף אן די מכה וואלט עס נישט געקענט געשען, אבער על כל פנים אונז זאג מיר אז די תוספת, די קלאפ וואס האט עס געמאכט, איז דאס איז געשען נישט מחמת המכה, זאגט רשי נאר וואס דען וויאזוי איז עס געשען? דורך זיין מזל. על כל פנים די מזל האט גורם געווען אז ער זאל קענען באקומען. באקומען אזא פעין דורך אזא מין מכה, לאמיר זאגן אזוי איז מקדים זיין ווי רשי לערנט עס אפ, אבער וואס איז רשי? זייער שווערע ווערטער, וואס מיינט מזלו גרם, וואס מיינט מזלו, וואס מיינט וואס מיינט די אלע זאכן, זייער שווער, איינמאל דו הייבסט אריינצוברענגען טעאלאדזשיקל סוגיות און ווען דו האלטסט אין רעדן פון הלכה, איך ווייס נישט ווי צו דיעלן מיט דעם אסאך מאל, יא זייער שווער צו דיעלן, אבער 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 באלד וועט מען זעהן אביסל, איך וויל לערנען אנדערש פשט אין רשי, איך מיין רשי מיינט אנדערש, על כל פנים אבער אין רמב"ם אין הלכות חובל ומזיק אין פרק א' הלכה י"ח און איז כמוהו אין פרק י"ב הלכה ט"ו איז מבאר אז דארט ווי די מכה איז נישט געווען אפגעשאצט, דארט ווי די מכה איז לויט די עומר האט נישט געדארפט עס טוהן, איז א מצב פון א אונס, אוודאי אוודאי האט עס די קלאפ געטוהן, נאר עס איז א מצב פון א אונס, דהיינו לויט רשי איז א פטור ווייל לא מחמת המכה מזלו איתרע, לויט די רמב"ם איז א פטור פון אונס, יא. דער רבי איסר זלמן אין נזקי ממון פרעגט נו, זאל זיין תחילתו פשיעה וסופו באונס לויט די רמב"ם דארף מען זיין חייב, גייט אריין אין די שאלה. אה, ס'איז נישט מוכרח בכלל די קשיא בכלל א קשיא פון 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 תחילתו פשיעה וסופו באונס. נאר נאר וואס דען? איך וויל מסביר זיין די נקודה, דאס האט מען פריער געשמועסט. בעצם בעצם מיין איך אז בעצם מיין איך אז אז בעצם מיין איך אז דאס זאל זיין אויך פשט מ'עט אויך לערנען אזוי למעשה. אויך לערנען אזוי למעשה פשט אין רשי, וואס טייטש איז אז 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 אזוי האבן מיר פריער געשמועסט, דא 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 די פעימאס שאלה אין וואס האב געזאגט אז ס'איז א זייער א פעימאס שאלה בכלל, יא וואס ווערט אנגערופען יא דא דא די פעימאס שאלה וואס האבן גערעדט אז אז. עקרון הגולגולת הרכה, יא, דאס איז דאס דאס איז די די פרינציפעל אוו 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 די אוו א ווייכע סקול, יא, דאס איז בעצם די דעטס די קוועשאן בעצם, יא. די פערסאן שוד האוו עקספעקטעד איט, דעטס די קוועשאן? די קוועשאן איז וויפיל צפיות און סבירות דארף א מענטש טראכטן פארדעם אז ס'איז עקספעקט אז מ'קען בכלל קומען מיט טענות אויף דעם, איינער קען שרייען למשל די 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 ים של שלמה, די פתחי חושן רבי יעקב בלוי אין נזיקין פרק י"א הלכה י"ח, כ'פארשטיי נישט אדם מועד לעולם אפילו אונס. איך מיין אז ער האט עס נישט ארויס אינגאנצן. אדם מועד לעולם מיינט אויף זאכן וואס איז עקספעקטעד אז וואס שלאגסטו יענעם? איך פארשטיי נישט. אקעי סאו דאס איז די צד צוריק אבער עס האט נישט צו טוהן באט די פוינט איז וואס שלאגסטו יענעם? טאמער ס'איז נישטא קיין שום סאו דאס איז די צד צו זאגן בסדר דאס איז די אנדערע צד. יא. ס'איז קיין שלאגן נאר געטאטשט. ס'איז זייער שווער צו זאגן. אסאך מאל געבט זיך א טאטש אויף יענעם פונקט אזוי ווי ר' לייזער געלבסט איז פון דזשאדע סקול און טאמער איז דאס. וואס ער נישט דארף טראכטן בכלל, ער נישט דארף טראכטן בכלל אזא זאך, יא אז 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 דאס. סאו סאו די שאלה איז בכלל צו ס'קומט בכלל אריין די קשיא פון אונס, ס'קומט נישט אריין די קשיא פון אונס ווייל די אונס איז אויף זאכן וואס איז דא צפיות, אפילו די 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 מצב זאל געשען וועגן דעם איז זייער רחוק, אבער דא רעדט מען א זאך אויף דעם איז בכלל נישט די נידון בכלל, דאס דאס איז בעצם די עומק השאלה דא. אין א געוויסן וועג מיין איך אז דאס מיינט רשי אויך אין די סוגיא. רשי מיינט מזל מיינט רשי גאנץ ארויסצוברענגען, רשי מיינט צו זאגן, קוק, אוודאי נישטא קיין, אוודאי נישטא קיין צד, אוודאי די פשט אין די גאנצע סוגיא די גאנצע צייט איז, דאס איז נישט קיין קוועשן, אוודאי איז געשען וועגן די קלאפ, ווען נישט די קלאפ וואלט עס נישט געשען, נישטא קיין צד צו זאגן ס'איז סתם געשען, דאס מיינט נישט רשי אזוי, נאר די לשון רשי לאו מחמת הבור וואס רשי זאגט אין דף ט' מיינט צו זאגן אין די לאו אין די הלכה למעשה זאג איך אז. קוק אן אז אז ער דארף נישט ער דארף נישט נעמען רעספאנסעבילעטי פון דעם קינד זיין בור, די פוינט איז און וואס מיינט מחמת מזלו, מזלו מיינט צו זאגן כאילו ס'איז נאר אזא אויסדרוק מ'זאגט אזוי ווי נעבעך דער מענטש יא וואס איז געשען צו אים איז ער האט א שלעכטע מזל סתם דאס אז דאס אז פארוואס ווייל איך ווייל בעיסיקלי איך זאג אז אז. אז וויבאלד ס'איז נישט ס'איז נישטא קיין נארמאלע סבירות אז אזא זאך זאל געשען, ס'מאכט נישט קיין סענס אז אזא זאך זאל געשען, און ממילא מענטשן הייסט נישט מענטשן זענען בכלל מתרשל כלפי דעם, און ממילא דאס אז דו האסט יא אזוי איז דיין שלעכטע מזל אז דו האסט אז דו ביסט אין אזא דו ביסט אזא סיטועשאן. דאס איז בעצם די דיבעיט דא יא, צו יש עומד לנזקין און אין עומד לנזקין יא. עס איז כדאי אריינצוקוקן ים של שלמה אויפן פלאץ וואס ער האט שיין אריכות אביסל וועגן די נושא, מ'קען אביסל מער זעהן אויף די אויף די נקודה. נאכדעם האב איך געוואלט רעדן א מינוט פון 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 די נקודה פון וואס האט מען געזעהן ביי ביי רוק האט מען געזעהן אז אויב אז אז האט מען געזעהן און געשמועסט אז אוודאי די די דין אין די משנה איז אוודאי מחויב איינער שפייט און עס קען אפילו זיין איינער שפייט אפילו נישט אויף זיין בגד אבער כמובן זיכער אויף זיין בגד אפילו עס קומט נישט אן אויף זיין גוף פשוט פשט אין די משנה און ר' פפא איז אסאך שפעטער, און ר' פפא האט מחדש געווען א דין, און מ'דארף וויסן פארוואס האט ר' פפא דאס געטון, און איך וויל יעצט נישט אריינגיין אין דעם, אפשר א צווייטע מאל מ'רעדט דערפון, ר' פפא האט געטוישט די דין, ר' פפא האט געזאגט ניין, לא שנו אלא בו ובבגדו לא, פארשטייט זיך אויב די משנה וואלט דאס געזאגט וואלט די משנה געדארפט מחלק זיין קלאר די חילוק, ס'איז אבוויעס אפילו דאס, באט די גמרא פארשטייט נישט פארוואס זאל נישט זיין ערגער ווי בייש בדברים, ס'הייסט די גמרא האט פארשטאנען, די גמרא האט פארשטאנען קלאר אז ביי. נאך אלץ פארשעמט. אין הכי נמי ס'קען אביסל טון ווייל וויבאלד בושה איז א זאך וואס האט א קאוד וויאזוי מענטשן פירן זיך אויף, ממילא ס'קען זיין. סאו וויל איך וויסן וואס האט זיך געטשעינדזשט, דאס איז די קוועשאן, וואס האט זיך געטשעינדזשט? איז די גמרא זאגט אמרי במערבא, פון ארץ ישראל האט מען געזאגט אז זאת אומרת בייש בדברים פטור. און דא זעה איך אז די פשט איז אז די און דא זעט עפעס אויס אז בושת ווערט געטוישט, נישט בושת מיינט אויף סתם די עלבויגן וואס א מענטש האט, נאר בושת בושת האט צו טון אז די פגיעה וואס איך טוה במעשה בגופו, למעשה בגופו וואס איך טוה אין יענעם, און ס'שמועס. ביסט כאילו מגלה זאכן וואס דארפן זיין פון אינעווענדיג צו בין איך מגלה אינדרויסן, וואס בעצם לערנט זיך אפ פון די מעשה פון די תורה וואס די תורה רעדט וקצות את כפה, אבער סתם צו געבן די לומדישע הגדרה דערפון, נישט די הסבר, די לומדישע הגדרה דערפון, וואס די הגדרה? די הגדרה דערפון איז אז די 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 חיוב פון בושת איז א חיוב חלק פון די פרשה פון א חובל, טאמער ער האט א שם החובל, ער איז א חובל, פשט ער האט פוגע געווען בגופו, דעמאלטס איז דא א חיוב פון בושת. טאמער ס'איז סתם בושת אן קיין שם החובל איז נישטא די פרשה. עס איז פארשטייט זיך ס'איז נאר ווערטער, ס'איז נאר ליגעל לענגוויטש, ס'איז נישט קיין ווערטער וואס וואס גיבט דיך צו פארשטיין די צדק שבדבר, און דעם דארף מען רעדן. קען נישט דן זיין אויף חסרונות. דרורה, דרורה. ס'קען זיין אביסל צו טון וואס האבן געשריבן די דרורה, קען זיין, בקיצור איך וויל נישט, איך וויל זיך נישט אריינקוילן אין איין מהלך פארוואס, איך זאג נאר איין נקודה, די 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 הגדרה איז אז כדי, וואס וואס רב פפא איז מחדש על כל פנים, רב פפא איז מחדש איז אז כדי כדי צו כדי צו קענען מחייב זיין א בושת דארפסטו האבן א שם החובל, אויב האסט נישט קיין שם החובל ווייל האסט נישט געגעבן האסט נישט האסט נישט גופו פיזיקלי געגעבן א קלאפ, נישט דווקא האסט נישט געגעבן א קלאפ האסט נישט קיין שם החובל, נישט דא קיין חיוב פון בושת. דאס איז לכאורה די הגדרה, עיין אור שמח אין הלכות חובל פרק ב' הלכה ב', קען זיין א ריצה טראפ אן די נקודה.